Išla mazda. Eno tamo. Nema odavde do kraja ići. Nis. Nisli. Sam skrenut. No ne već nisi to. Počela je. Bići to Da, kad se budemo vraćali, pogledaj tamo dvoje da pijem vodu. kad se budemo vraćali. To smo završili. Da. A sad dobro, ja se imam čitati. Samo ti pričaj. A mi to nemamo. Samo mi pričajte, te gledajte, snimajte. Pa da gledaj. Eno mi isi. Gdje? Što je visok? Da ti je non stop da rugava Sad on neće biti više taj. Evo da je. Ajde ga. Njega bio vuk. I drugo. Drugo, ti si pa to. Hajde. To je malo. Satira. Ništa. Čekamo Mišu da dođe da sjedi s nama. Da nam donese i vodi. Neće. Nije, kad budemo mogli dođe kući. Pritisni jedan. Zaboravio si da ponesi vodi. Malo mi je rada poneti vodi. On je Dejan. On je Deo. Ja sam ovdje. Ja Đurđe. Evo ga tam. Ne vidimo nije. Eno. Ovo je njega bato, jebo. U onoj crvenoj gdje? Nije crveni. Nije Miša. Nije tu Miša. Jes, eno. Nije to Miša. Tu ga, u ovom ga ne. Nije ovo. Đurđe. Sed. Odmijali. Evo pomjerio. Kad ideš u školu? Idemo u školu. On je drugi. Kako su To je penal! Jebo ti najgor penal! Diže tam! Ti on je drugi On je Dragi u drugom poluvremenu. Manja su stalo. On je bila majka za Draginu. Koliko puno? Žuti sudija, žuti! Koliko? Eno sam ja. Evo mi više. Evo. Šavi! Yes! Evo gola sad. Danas gdje je Nenzo, gdje?
Mała statyka, znak moja. Ali Slaviša. Sad, izruva. Sad se urema. Za šta ti navijaš? A ti? Nije ti za naviše. A ja puno. Ja puno više. A ja za Zvezdu. A ima Partizanov trud. A Partizanov. Vodo! Ne, evo ovdje, evo će. I to se gleda. Sviraj Serenco, pisaj. Partizan je povidiš ona vidu. Na kašao. Zvezda je prva svijeta. Mareka je prva svijeta. Partizan je povidiš. A nije. Jeboti. Basta! Oltre bottola? Ne. Bravo, momci, bravo! Bravo, Gari! Da će usporeno. Da.